Dhuli pèghâ', Dim. Dhuli pèghâ' yâ, adâ', Dim. Dim, sènga', Dim. Anu, nyorot, Dim. Nyangsang, Dim. Tao nyangsang, Dim. Dhuli kènter, Dim. Cekka' dâ' remma. Cekka'. Tong kalo, ngecekka' bi' tong ra. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Untuk apa harta dunia? Tak ada cinta yang menggema. Sampèyan ma' bâdâ kanto molè. Bânnè jhâbâ. Ya, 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 Ri. Ada ring saya ke kebun saya, kebun baju dia. Tak dimastikan semua. Oh. Panas. Iyâ, dinna'. Adâ' panas, adâ' ojhân. Orèng pelak dâri kabiyaki, no. Sapa polè sè ngocol juwâl ika la coba. Dhuli pèghâ', Dim. Dhuli pèghâ' yâ, Dim. Nyorot, Dim. Nyangsang, Dim. Tao nyangsang, Dim. Dhuli kènter, Dim. Cekka' dâ' remma. Cekka'. Dong kalo, cekka' bi' tong ra. Kaè.